Selamun aleyküm arkadaşlar, bu videomuzda Koroleş Osman yeni bölüm hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bölümde büyük bir savaş görüp göremeyeceğimizi konuşacağız. Bu yüzden videoya başlamadan önce, eğer bu kanalda yeniyseniz, kanala abone olun ki gelecek videolarımızın bildirimleri ilk size ulaşsın. Yani arkadaşlar, tarihsel olarak konuşursak, büyük bir savaş göremeyeceğiz çünkü tarihin hiçbir yerinde Moğollar ile Osman arasındaki savaştan söz edilmiyor. Bununla birlikte, Osman ve Komutan Neyman arasındaki çatışmayı, önceki sezonda yani 3. sezonda Osman ile Gehatu Kan arasında gördüğümüz gibi göreceğiz. Arkadaşlar, bu videoda hepsi bu kadar. Allah hafız.